Guys, sekarang batch ketiga Scoville Tohab telah sampai, geng. Sebelum ni, kami dah keluarkan 8 design sublimation, which is Shanks, Ben Beckman, Ace, Law, Giffith, Black Nika, Zoro dan Itachi. Dan kali ni kami keluarkan lagi 2 design terbaru, Vince Smoke Sanji dan Monkey D. Garp. Design kain memang custom made, bukan over the shelf tau, untuk nampakkan lebih hipster. Rugi korang tak dapatkan. Leceh lah kalau tak try design ni, guys. Dan ingat, ini adalah pre-order, dan pre-order dibuka dari 20 Julai sampai 31 Julai ini sahaja. Hubungi nombor tertera untuk dapatkan segera. Jangan lepaskan peluang ini selagi tarikh pre-order ini masih dibuka. Let's go! Chapter 1121 telah dimulakan dengan menunjukkan sambungan adegan chapter yang lepas, di mana terlihat Saint Garcia Sutton yang telah berada di atas kapal Giants Pirate telah menyerang para Giants di atas kapal tersebut agar mereka tidak melarikan diri. Lalu Luffy menyuruh para Giants di situ untuk berjaga-jaga kerana tusukan Garcia Sutton itu beracun, dan juga supaya mereka turut berhati-hati supaya tidak menyentuh claw tersebut. Lalu di panel seterusnya, kita ditampilkan dengan Saint Sutton yang telah menyerang para Giants secara bertubi-tubi menggunakan kaki ketamnya. Dan mendengar akan kata-kata itu, terlihat Dory, Brogy dan Giants yang lain agak sukar untuk menahan serangan Sutton sambil mereka merungut dalam keadaan yang cukup terdesak itu, kerana dengan serangan bertubi-tubi ini agak sukar untuk mengelak dari tersentuh claw tersebut. Kemudian ternyata sang Nika Monkey D. Luffy juga tidak berdiam diri. Dia telah memutarkan tangannya seperti roda sambil bersiap untuk melemparkan serangan padu ke arah Garcia. Dan pada masa itu, Luffy telah perasan yang Bonnie berada di sampingnya juga telah kembali ke form Nika. Garcia melirik tajam pandangannya ke arah Bonnie dan segera menyerang Bonnie dengan kaki ketamnya itu. Namun Luffy terlebih dahulu berjaya untuk intercept serangan tersebut dengan tumbukannya. Kemudian di panel ini, kita dapat melihat Bonnie meluncur ke udara dan kita dapat melihat saiz Bonnie sama besarnya dengan saiz Giant-Giant di situ. Dan hal tersebut membuatkan Sutton menjadi semakin marah dan memekik nama Bonnie, dan hal itu membuatkan Bonnie sedikit gerun. Namun Luffy yang berada di belakang Bonnie memberi kata-kata semangat kepada Bonnie dan menyatakan yang Bonnie mampu untuk lakukannya. Kemudian siaran langsung Dr. Vegapunk kembali ditampilkan, di mana Vegapunk telah berkata hari kebangkitan akan tiba, di mana semua rahsia penting dari Void Sentry akan diungkapkan. Kita tahu teknologi atau senjata yang menenggelamkan dunia masih boleh digunakan. Kekuatan itu ada di luar sana. Mereka yang datangnya dari keturunan ataupun ras yang langka dan unik telah dicari dan dibunuh tanpa belas kasihan hari ini kerana sebuah hal yang misterius dalam sejarah. Lalu kita dapat melihat reaksi orang ramai di sebuah bandar yang mendengar siaran langsung Vegapunk ini. Terlihat di situ ada yang bergembira, ada yang terkaku, dan ada juga yang kesal mendengar akan hal itu. Lalu kita juga dapat melihat reaksi dari Vivi dan Shirahoshi. Dan tidak hanya itu, ternyata reaksi dari penduduk di Sky Island juga ditampilkan. Kemudian setelah Vegapunk berkata akan keturunan ataupun race itu, kita ditampilkan dengan panel Bartholomew Kuma dan Vegapunk, di mana Vegapunk agak terkejut apabila mengetahui yang Kuma adalah dari bangsa Buccaneer. Lalu kita juga dapat melihat Marco the Phoenix kembali teringat perbualannya dengan Whitebeard Shirohige, di mana Shirohige pernah mengatakan dahulu ada kerajaan dewa di atas sana. Dan kita juga ditunjukkan dengan King yang teringat kembali akan tawaran dari pemerintah dunia yang menawarkan 100 juta berry untuk informasi berkenaan bangsanya, iaitu Lunarian. Dan panel yang terakhir adalah berkenaan puding yang mempunyai 3 mata. Bangsa-bangsa seperti ini memang sangat unik. Bahkan info berkenaan tentang bangsa ini sangat diambil berat oleh World Government. Kemudian babak kembali menunjukkan adegan perlawanan di mana Saint Sutton telah menjerit nama Nika. Lalu terlihat Bonnie yang telah berterbangan di hadapan Sutton telah menjawab, "Kau adalah milikku." Sutton berkata, "Kau hanyalah peniru yang meniru hal yang kau tidak fahami." Dan Luffy yang melihatkan staring contest antara Sutton dan Bonnie segera untuk ikut campur. Setelah menjerkah Sutton, Luffy telah memberikan tendangan yang bertubi-tubi ke arah kaki ketam Sutton, dan itu membuatkan Sutton menjadi semakin marah.
Dan terlihat pada ketika itu juga Bonnie telah mengalirkan air matanya. Dan pada ketika itu Bonnie kembali teringat flashback Kuma ketika dia berada di dalam gelembung Pou Nomi milik Kuma sebelum ini. Di flashback tersebut memaparkan ketika Kuma yang masih kecil telah dianggap oleh Satan sebagai hamba yang tidak mempunyai harga diri. Dan Satan berkata lagi, itulah yang sudah ditetapkan oleh waktu. Kemudian kembali ke adegan masa sekarang, terlihat Bonnie sangat sedih bercampur bengang dengan tindakan Satan ke atas ibu dan ayahnya. Bonnie juga turut jelek melihat Satan yang tanpa rasa malu menggelarkan dirinya sebagai dewa, kerana dewa yang layak sudah pun wujud. Begitu juga dengan Wira. Pada ketika itu kita dapat melihat reaksi dari Admiral Kizaru yang masih terbaring, dan terlihat sepertinya Kizaru agak kesal akan perbuatannya. Tidak hanya Kizaru, bahkan kita juga dapat melihat reaksi dari Sentomaru yang terlihat agak prihatin akan keadaan Bonnie. Dan panel seterusnya telah menampilkan sedikit flashback sewaktu Satan menggenggam Bonnie dan mengatakan pada Bonnie bahawa ibunya hanyalah bahan eksperimen sahaja. Dan tidak hanya itu, Bonnie juga teringat saat dia masih kecil dan sedang bermain bersama ibunya, lalu sambil mengingat akan tarian Nika yang dia lakukan bersama ayahnya Kuma suatu ketika dahulu. Kerana terlalu sayu dan sedih mengenangkan kedua-dua orang tuanya, Bonnie tidak lagi dapat menahan emosinya, dan akhirnya Bonnie terus menangis dan menjerit mengenangkan derita dalam riwayat hidupnya, kerana apa yang dia mahukan hanyalah kehidupan bahagia bersama orang-orang tuanya, dan tanpa mereka berdua dia bahkan rela untuk mati. Namun Bonnie seakan-akan kembali menahan diri dan mengatakan bahawa dia terus cekal untuk hidup demi melunaskan hutangnya kepada kedua-dua orang tuanya, kerana mereka telah memberkati kehidupannya dengan pelbagai cara. Kemudian di panel seterusnya kita dapat melihat satu adegan yang sungguh tidak dijangkakan, di mana terlihat pada saat itu Bonnie telah bersiap dengan satu tumbukan gergasi yang bersalutkan haki, sambil Luffy juga telah bersedia bersebelahan Bonnie dengan dua penumbuknya yang bersalutkan haki. Kerana itu, Shinji Garcia menjadi agak terkejut dengan keadaan tersebut, dan di dalam sebuah double page yang cukup epic, kita dapat melihat serangan combo yang digunakan oleh Luffy dan juga Bonnie, dan nama serangan itu adalah Liberating Nika Punch, di mana Bonnie telah memberikan satu tumbukan gergasi yang bersalutkan haki, dan itu cukup kuat dan tepat mengenai tubuh Satan. Dan tidak hanya itu, yang paling epik di sini adalah serangan yang diberikan oleh Awabaka Sencho sungguh luar biasa, di mana kita dapat melihat di samping serangan Bonnie itu, ternyata Luffy telah memberikan serangan tumbukan yang bersalutkan haki secara bertubi-tubi kepada Satan, dan itu mirip seperti serangan Gomu Gomu no Gatling Gun Luffy. Dan tak dijangkakan, ternyata kesan dan impak yang diterima oleh Satan dari serangan itu cukup mengerikan, sehingga kan kita dapat melihat 80% tubuh Satan telah pun musnah dan berlubang, dan nampaknya kali ini agak sukar untuk Satan beregenerasi semula. Disebabkan itu, Dory dan Brogy dan Giants yang lain terlihat sangat gembira dan bersorak akan kemenangan mereka menghadapi Saint Satan. Dan Bonnie juga telah menangis kegembiraan sambil Luffy yang terlihat sedang ketawa pada ketika itu, dan dia berkata bahawa mereka berhasil menghajar Garcia. Dan ternyata Kuma juga telah tersenyum pada ketika itu walaupun masih dalam keadaan yang kritikal. Kemudian Dory dan Brogy perasan yang Thousand Sunny telah pun berada di atas mereka, dan kat dalam kapal tu kita dapat melihat macam biasalah si Usopp yang penakut telah menjerit ketakutan sambil dia kata, mampuslah kita akan jatuh mati. Seseorang tolong kami. Padahal yang tengah duk kawal kapal tu Jinbe, tapi orang lain yang terketar pula. Ketika momen epik serangan combo Joy Boy dan Joy Girl tadi berlaku, kita ditunjukkan dengan mesej yang mengatakan akan ada perhitungan di saat jawapan itu tiba. Kalian harus bersiapkan diri untuk melindungi diri kalian masing-masing. Walau apa-apapun yang akan terjadi, aku masih percaya pada kebijaksanaan kalian. Aku percaya pada sains. Kemudian mesej Vegapunk menjadi sedikit terputus-putus dan hanya terdengar jer, yang mungkin merujuk kepada Roger yang sudah mati 25 tahun yang lalu, dan itu sudah 2 tahun sejak kematian Whitebeard. Era baru telah disemarakkan dengan laungan semangat kata-kata legenda terdahulu. Hari ini ada individu yang tidak boleh dikekang,
Dan pada saat kata-kata ini diperkatakan oleh Vegapunk, kita dapat melihat reaksi dari Iceberg dan pasukannya. Lalu kita juga dapat melihat Caesar yang sedang bertengkar dengan Vince McJudge. Dan tak hanya itu, kita juga ditampilkan dengan keadaan markas Vegapunk saat ini yang terlihat sudah hampir musnah, sambil pada ketika itu juga kita ditunjukkan dengan Saint Topman War Fury dan Saint Shepherd Jupiter yang masih berada di hadapan Imes. Kemudian Vegapunk berkata lagi, para individu itu mungkin adalah yang terdekat dengan kenyataannya. Adakah ia kebetulan? Ataukah Roger yang memulakan semua ini? Dan setelah itu, kita ditunjukkan semula kata-kata Roger sebelum dieksekusi, di mana Roger telah berkata, hartaku, cuba saja kalian cari, semuanya ada di sana. Dan kita juga telah ditampilkan dengan reaksi dari Silver Relic, di mana terlihat Relic telah pun tertidur sambil Shaki cuba menyedarkannya. Lalu panel selanjutnya pula, kita dapat melihat reaksi yang cukup excited dari pirate bawahan Blackbeard di Hachinosu Island. Dan pada masa yang sama, di kapal Red Force, kita dapat melihat kru-kru bawahan Shanks yang cuba menegur Shanks jangan minum terlalu banyak kerana Shanks terlihat sudah mabuk pada ketika itu. Kemudian di Empty Bluff Island, kita dapat melihat reaksi dari kru-kru bawahan Buggy, dan ternyata mereka hanya memuji kehebatan Buggy dan mengatakan yang Buggy selalu melampaui harapan mereka kerana mimpi Buggy jauh lebih dari apa yang mampu mereka bayangkan. Tapi saat ni juga kita dapat tengok reaksi dari Mihawk dan Crocodile. Dia macam mana? Dia cakap, kebetulan je pun. Kau ingat lagi tak? Yang itu hari, instead of following direction Mihawk dengan Crocodile, bagi buat loudspeaker dan ajak konco-konco dia cari One Piece. So kira tally lah dengan bagi dulu kan. Dan yang terakhir, kita ditunjukkan reaksi dari pihak Marine, di mana mereka juga tidak akan berdiam diri dan akan segera bertindak. Kemudian Vegapunk berkata lagi, sayangnya sekarang tiada jaminan lagi perkara tersebut akan dijumpai oleh siapa yang diinginkan Joy Boy, kerana tidak ada apa-apa lagi yang dapat menghalangnya. Takdir dunia ini sudah ditentukan oleh sesiapa yang menemukannya. Semua itu tergantung pada siapa yang terlebih dahulu menemukan One Piece. Dan di panel terakhir, kita ditunjukkan dengan panel double spread yang cukup merinding, di mana kita dapat melihat reaksi yang tenang dari Akagami no Shanks, reaksi yang tertawa dari Monkey D. Luffy dan Marshall D. Teach, lalu reaksi yang ketawa dalam ketakutan dari Buggy. Tidak hanya itu, kita juga ditampilkan dengan reaksi serius dari Sakazuki Akainu, Monkey D. Dragon, dan siluet dari Imusama, dan seseorang yang tidak dikenali semirip Shanks, dan reaksi dari Captain Kobe, Aokiji Kuzan, Saint Figarland Garling, Sabo. Dan dari mesej Vegapunk ini, nampaknya senada dengan Roger. Hebat laungannya seperti Edward Newgate, namun gemanya meliputi seluruh dunia One Piece.